Вот та нылкышноос но, соос вераське вал воргоронъёс сярысь, нылпиос сярысь, семья сярысь. Политикае кыске соосты. Али вакытэ сыӵе, Света. Вань удмуртъёсты сюлмаськытэ, кин валтоз удмуртъёсты сьӧраз ӝоген тани 14-тӥ толсуре, кин биньгозы ӧз кутыса. Кин сьӧры мыноз. Валтоз. Ой, а мон малпасько вал, ваньзэс али сюлмаськытэ матэктӥсь Выль ар. Омырын зыныз шӧдӥське ини. Апельсинзын, мандаринзын. Дуннепумез нырысь пумиталом, мама. Ну, ум дыр ай воксё. Выль арлы ик дасяськом. Тани лавкае пыриськод вузкаронэ ни, и соку ик син азе со кызэз чебермытон арбериос, соку ик малпаськыны кутскиськод. Ой, Выль ар вуэ ини, мар меда, кинлы кыӵе кузьым басьтоно шуса. Ой, опять коньдон быроз ини шуса. Сюлмаськыны кутскиськод. Тон берпуметӥ нуналызяз уд возьмаськы? Уг. 31-тӥ толсур вань на ай кузьым басьтыны. Вань дыр. Дыбыр гинэ магазинъёстӥ, вузкаронъёстӥ. Соку нокыӵе коньдонэд жаль уз луы ни, лыдъяны дырыд уз луы ни, Света. А татчы куддыръя интернетэ пыриськод ке, ой, басьты подарок шуса, кыӵе ке мар потэ, отын файл потэ. И валаськод ини, татын но Выль ар каръяськемын шуса. Шарканысь Тол Бабай вань выжыкылысь персонажъёсты котыраз люкам ини, ой, ӧте ини, ойдолэ помидорын пумиталэ Выль ар шуса. Гракысь Баба Ягазы но дасяське ини Выль арез пумитаны, куанер кынмыса, со ӟустари дэремен ӧз кынмыса уз кул-а, мар-а ини со. Собере Ижшор площадьын но миллион манет тыркыз пуктыны туртто чеберматыса. Вот ваньмыз со интернетысь, мар но гожтэмын ӧвӧл. Эшшо туэ изьыосын вань памятникъёсты, синпелетъёсты дӥсяны ӧдъяло. Керттэм дӥсь изьыосын. Шунытгес усёз, магазинысь уз басьтэ. Асьмеос керттом. Вот интернет дунне вотэсысь, интернетысь вань мукет иворъёсты пыр-поч вералоз Александр Бикузин. Битлз группалэн кырӟанъёсаз яратон кыл 613 пол чузъяське. Тӥ туж зол яратӥськоды ке сыр сиыны, кузятэм тӥледыз турофил нимано. Но нылкышноос воргоронъёслэсь умойгес кыло шыпыт куараосты. Адямилэн но бананлэн ДНК-ез 50 процентлы ог кадь. Но Выль ар сизьымлы веран шампанскоен тырмытэм бокалэ куштӥды ке изюм, со тэтчаны кутскоз. Ӟечбуресь, тӥледын нош ик Бикузин.ру рубрика, но таиз вал кулэтэмез сярысь ивортонъёс. Мукет ивортонъёс. Удмурт интернетын та арня куспын трос тунсыкоез вал, но ми возьматыны тыршом тужгес но аспӧртэмлыкозэ. Кылсярысь, Кузебай калык ТВ ивортӥз быдэс дуннелы: Кузебайын тол вуиз шуса. Усе лымы, ӧвӧл, усе лама. Умоесь. Туннэ тӥледын нош ик Кузебай калык ТВ. Адӟиськоды дыр, копак лама. Мар со лама? Лама со тани, тани. Мар-мар? Лама со толалтэлэн зэрез. Егит азьветлӥсьлэн Ренат Гафуровлэн вераськемез интернетын трос гинэ ченгешонъёс поттӥз. Кин ке индылэ, кин ке ушъя, но ми учким со видеоез, тодӥм, ма куашкатэ Ренатлэсь мылкыдзэ. Со киретонъёсты адӟыса, интернетысь киретонъёсты кылыса. Вот вань киосмы, ну, просто, ну, вот, нокыӵе мылкыдмы милям ӧвӧл ужаны. Милемлы туж шуг, но со вакытэ ик милемлы туж кезьыт мукет калыкъёс азьын. Ренат егит на, али гинэ кутскиз мер ужрадъёс борды, уж борды, но кин ке солы тыш сюдыны вуттэм ини. Ну, пырак. Татчы кадь чупкизы огажа но эшъёс, ну, не знаю, мар соку ещё кулэ лэсьтыны, мед тӥледлы яралоз шуыса. Вераськонэзлэн пумаз выжыкылын кадь Ренат залын пукись калыклы вазиськиз: «Удмуртъёс, утём анай кылмес!» Но калык сое кылӥз, валаз. И мон туж шумпотӥсько, мон тӥледды удмурт кылын вераськыны быгатӥсько шуыса. Мынам удмурт кылын вераськыны. Нимысьтыз пусъеме потэ на егит кырӟасез Иван Белослудцевез. Со, кызьы тодӥськом, вуылӥз Испание, удмурт калыклэсь данзэ утиз ик шуысал мон, малы ке шуоно Испание ветлэм со ачиз ик вормон луэ ни. Озьыен, таин мынам ваньмыз. Арня ортчыса тодмато выль иворъёсын. Кылсярысь, тодом, удмурт кылын кыӵе юан, запрос тужгес но ӵем пумиськылэ. Тодом, ма со трискаидекафобия, но кӧня ар кулэ луоз YouTube видеохостингысь вань адӟытонъёсын тодматскон понна. Ӟеч луэ. Удмурт культураез азинтонлы, утёнлы, Калык творчествоез вӧлмытонлы сӥзьыса туэ южтолэзе шаерамы улонэ пыӵаз Трокай Борисов нимо усьтэм элькун фестиваль-конкурс. Котькуд ёросъёсысь усточиос, кибашлыос, котырласянь синмаськымон адямиос, фольклор коллективъёс, ансамбльёс, солистъёс возьматӥзы асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс. Фестиваль вожвылъяськонэз радъязы калык творчествоя юрт, Эшъяськон юрт, киужъёсъя йӧскалык центр. Ваньмыз ӧвӧлэз учкемын вал 190 коллектив. Вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн лыдзы 1500-лэсь трос вал, люкаськиз ваньмыз. Соос ӵошатскизы пӧртэм номинациосъя: калык кырӟанъя «Утчан гур», инструментъёсын шудонъя «Зарни крезь», эстрада кырӟанъя «Лулгур», фольклоръя «Вашкала тугоко», калык эктонъя «Югэктон». Зональной люкетъёсын вормисе потэмъёс пыриськизы фестивальлэн йылпумъяськемезлы сӥзем концертэз ортчиз Удмурт театрын. Гала-концертын вал творческой коллективъёс, соослэн кивалтӥсьёссы, киужъёсъя усточиос. Ваньзы соос пусъемын дипломъёсын но дуно кузьымъёсын. Нош удмурт лулчеберетэз тужгес яркыт утьыны быгатэмез понна Вотка ёросысь одӥгез муниципал кылдытэт, кудӥныз кивалтэ Андрей Андреевич Русинов, нош отын ужась фольклор коллективлэн чеберлыкъя кивалтӥсез Надежда Владимировна Елькина басьтӥз муниципал кылдытэт гран-при, 100 000 манет. Ура! Ӟечкыласьком. Коньдон на клублы. Али дэмласькомы кӧнялы ке кожаны Удмурт театре но чеберлыко дуннее зымылыны. Кудӥз ке но асьме калык быгатэ ушъяськыны но данъяськыны ас калыкеныз, усточиосыныз. Али мон ӧтьыны дэмласько татчы студие Надежда Семёновна Поляковаез, Ижкарысь культурая колледжысь куара пуктонъя дышетӥсез. Со кивалтэ озьы ик «Инвугур» ансамблин. «Зангари» фольклор ансамблин ужакуз на солы дэмлазы вал кылдытыны аслэсьтыз коллективзэ, озьы 90-тӥ аръёслэн кутсконазы кылдӥз «Инвугур» ансамбль. Табере Надежда Семёновналэн дышетскисьёсыз «Италмасын» но кырӟало, «Айкайын» но, «Танокын» но. Ойдолэ ӧтём. Мар бен, гажаса ӧтиськом кунокуамы. Ӟечбуресь. Умоесь. Ӟечбуресь, Надежда Семёновна. Умоесь. Тани берло толон гинэ ортчиз Трокай Борисовлэн нимо, Трокай Борисов нимо фестиваль. Озьы. Удмурт культураез ӝутонъя. Тӥ вал жюриын, дунъясьёс пӧлын. Кыӵе мылкыдды кылиз, мар дунозэ но данозэ асьтэлы басьтӥды? Со организовать кариськон дыръя ик мылкыд умой вал, малы ке шуоно, удмурт культурая та нырысетӥез-а, мар-а шуод, сыӵе фестивальёс ӧй вал на. Вал фестивальёс ӟучез но, удмуртэз но, бигерез но, порез но, ваньмыз ӵош. А тӥни та вань жанръёсъя, удмуртлыкъя, кызьы ке но нырысетӥез луиз-а, малы ке но. Паймыса ик вераськиськом, асьмеос но паймиськом но. Соиз озьыгес луиз. Ну, отчы вань ёросъёс пыриськизы. Со отчы пыриськизы вань ёросъёс, вал кыӵе ёросэз, Красногорьеез пыриське, наверно, сыӵе ёросэ пыриське со, малы ке но, может, удмуртъёс ӧжытгес уло отын, и... Ну, «Элькуновидение» но кутске асьмеос валамы, кызьы, да, да, да. Кытын удмурт кылэз ужало, ужало, а кытын уг ужало, удмурт кылэз уг азинто шуса. Озьы. Отын но вань дыр удмурт гуртъёс но, просто, может, мылзы ӧз потэ. И кыӵе город Воткинск, город Воткинскез пыриське, районэз пыриськиз, районэз туж умой пыриськиз, районэз трос коллективъёссэ но сётӥзы, соин ик. Вот тӥни соос гинэ. А ну, кызьы шуысалды, ёросъёсъя тани пыриськисьёсъя зэмзэ но вераны луэ-а, кытын культурая уж мынэ, шуом, о ведь, удмурт культурая, кытын со аналтэмын? Ну, тӥни тазьы учкиськод ке, культурая, по-моему, туж ик аналтэмын ӧвӧл, вань ёросъёсын ужало удмурт культурая. Но ваньмыз быгатонлыксэ возьматыны уг быгато, мар-а шуод. А тӥни та конкурсэ лыктӥзы но, соос ваньзэ возьматӥзы. Тӥни та фестивале пыриськизы, туж шумпотыса верано луэ, 190-лэсь трос коллективъёс пыриськизы. И отын участникъёс вал 1500 пала адямиос. Вот коть мар жанръёсъя но пыриськизы, вераськемъя, тӥни тазьы вераським но, со секытгес ужлук луиз ведь. Если ортчытъяно ке удмуртлыкъя огъя фестивалез, шуом, вот, огъя фестивалез, нимазгес ортчытъяно, тани эктӥсьёсыз, кырӟасьёсыз, фольклоръя, шуод ни ведь. Винегрет медаз лу. Винегрет медаз лу, потому что трос, отын ик киужъёсъя, озьы, киужъёсъя нимаз карыны. Может быть, соосыз кытчы ке но марым но карыны, эстрадной кырӟанъёсъя вал, отын тӥни вань жанръёсъя вал отын. Надежда Семёновна, тӥ тани колледжады но удмуртлык пыӵатыны тыршиськоды дышетскисьёстылы, мукет выжыосысь, мукет калык выжыосысь пиналъёс уг курисько ансамбляды? Ну, мукет выжыысь пиналъёс, милям ведь колледжын, али любой колледжын удмурт кыл дышетӥське ведь, ӟучъёслы но, удмуртъёслы но. Одно ик-а? Одно ик, одно ик. Удмурт кыл дышетӥське, тани ӟучъёслы ведь, ну, удмурт кылэз тодӥсьтэмъёслы со удмурт кыл. А кин тодэ, со удмурт литература. Соин ик соослы со юрттэт гинэ луэ. Юрттэт луэ, соос кылъёсыз тодо, и соин мынам тани али коллективам, если соос 12 кузя ке, шуом ведь, ӝыныезлэсь, ну, сизьым кузя ӟучъёс. Соин ик соос кырӟало, экто, но мон малпасько, что со юрттэт гинэ луэ, и соос тросгес тодо. Ну, шумпотымон соос. Ага, соос тросгес луо, потому что мынам малпамея, гуртъёсын но ведь удмурт кылэз куштӥзыгес, а куштыны сыӵе кулэ ӧй вал. Всё равно тодыны кулэ. Эшшо кырӟасьёслы малы кулэ на дышетыны удмурт кылэз, соос мед валалозы, мар сярысь кырӟало. Бон озьы, озьы, соос ведь котькыӵе, да, кылъёссэ но. Малы, англи кылын кулэ соос, быгато кырӟаны ведь удмурт сямен ук, соос тодыны кулэ озьы ик. Гуртъёс сярысь нош тани верано ке, ведь тӥ потаськоды фольклор экспедициосы, мынам тодэмея, люкаськоды асьтэлы кырӟанъёс, узырлык, ведь ваньмыз бугыръямын, шедьтэмын ини, мыным потэ, ваньмыз ини. О, яке сюро-а, мар ке сыӵе кылылымтэ гуръёс. Озьы, вань дыр, вань дыр, трос утчаськод ке, ведь ваньзэ адямиез но юан, кудӥз, ваньмыз разный, ой, трос верало, но кыкетӥ радзэ кутскиськом дыр ини бичаны, ведь весь гожъяськиськом, тарезэ со пересьёс ӧвӧл ни, кудзэ гожъямы, мукетъёсыз будӥзы но, луэ шедьтыны, просто кызьы ай, гожъян кулэ, ветлыны кулэ. Куд-ог дыръя шуак ваньзэ адями тодаз но уг вайы, уг ведь, кыкетӥяз лыктыкузы выльысьсэ но тодаз ваёз. А собере тани алигес Анна Николаевна Прокопьева милям радиоэфирмы вал, и со туж сыӵе зарни кылъёс вераз потӥз мыным. Фольклор туннэ но кылдытӥське, со шуиз, о. Зэмзэ но, о. Одӥг адями но, тани, одӥг адями малпа ке, тодэ ке, о, озьы, озьы. Кытысь ке кылэмзэ, яке ачиз ке малпаз, со но ӵуказе фольклор луыса кошке ини. Бон озьы, озьы, дыр аръёс-то ортчо, дыр ортче, и тарезэ пересьёс но, соку, может, ай, куке 25 ар талэсь азьло гожъямы ведь, 30 ар талэсь азьло, соос тарезэ асьсэлэн вань тодэмзы, валамзы ни соос тодо. И одӥг-кык, куинь кыл ке но, кыӵе ке выльзэ, не кыл, даже кырӟан, кыӵе ке выльзэ гожъяськод ке, соку шумпотӥськод ни, что кытысь ке но поттыны быгатӥ шуыса. Мае ке но поттыны быгатӥ, ваньмыз гожъямын ӧй вал дыр ай. Репертуарды ялан тӥляд иське выльдӥське, о ведь? Но выльдӥське. Муромия со, паськыт-а меда? Муромимзыя уг тодӥськы, ну, наверно, муромия. Паськыт-а но, муромия но, вань дыр ай сыӵе кырӟанъёсмы но, кудзэ 25 ар талэсь азьло гожтӥм ке, ӧм но басьтэ дыр ай, сое но учконо. Выльысь бугыръяськод ини. Да, выльысь бугыръяськыса выльзэ шедьтӥськод. И со кырӟанъёс сярысь, эктонъёс сярысь тодӥськод, кытӥяз ведь. Гожтӥд вал, уд тодӥськы вал, а берло тодыны кутскид, кытысь ке но лыдӟид. Дунъяны но соку ик валаны уг луы. Да, озьы, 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 озьы. Пока адями улэ, весь ведь со, весь дышетске, весь дышетске. Вот озьы ик ми но дышетскиськом. И тани тазьы куддыръя мон малпаськисько, весь асьмеос шуиськомы, пересьёслэсь гожтыса кельтоно, пересьёслэсь гожтыса кельтоно, а табере ӝоген ачим но тани песянай луо, а мынэсьтым гожтыны немар пиналъёсылы. Тон песянайезлэсь басьтэмзэ сётод ни. А мар со, всё равно котькуд адямилэн вань, вань со, просто асьмеос ум малпаськиське. Со котькуд адямилэн малпаськид ке, тӥни тазьы марым ке карид. Тани пичи дыръяды ветлэмъёстэс но, тани юмшало ведь вал азьло ведь, кыӵе гуръёс кырӟало вал, тодӥськоды на, дыр, уг ай. Экто вал кызьы, всё равно тодӥськоды ай. Асьсэ, да, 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 да. Тон сётод ни нылпиослы. Али тани экспедициен ветлозы, а. Ма тани асьмеос куиньнамы но асьмелэсь кыӵе ке но кырӟанмес малпам ке, о, ведь со сыӵе ик фольклор ук, асьмеос калык ук. Кинлы ке кельшиз, собере со аслэсьтыз ватсаз, оло со озьы ик юнмаса кошкоз ни пельысь пеле ымысь-ымэ. Озьы, тем более тани удмурт кырӟанъёс со туж ведь мур малпаськонъя, философской кырӟанъёс, тани тазьы улэмъя тодон, пинал дыръя сое уд валаськы вал ай, а улэмъя тани малпаськыны кутскиськод ке, на самом деле, вот сыӵе муресь соос. Мемуаръёссэс гожъяло вал удмурт нылкышноос, дыр, воргоронъёс но кырӟаса, кырӟанъёссэс. Озьы, тӥни мон весь быдэс книга гожтымтэ интые, да, пичи гинэ чуръёсын вань улон гожтэмын. Вань ужзэс, мылкыдъёссэс кисьто вал ук кырӟаса. Тани соос тани азьло юмшаса ветло вал, соос сыӵе ӧнер, кин ке куно ӧте ке, ой, не попробуй, а пыртатэк корка пырало вал, корка пырало, обязательно пыроно вал. Черодэн султо вал, черодэ султо вал, весь уг ке пыро, сэре вожзы но потэ вал, озьы, озьы вал. Вожзы, не то что вожзы потэ, сое уважать уг каро, а мар-а, вот сыӵе туж обязательно. Ми доры но, ми доры но пырало шуыса. Да, дасяськиськод, сием но сомында уг поты ни, ведь юэм но сомында уг поты ни. А кӧня ай тыръяса кошконо ик. Озьы, озьы, а кӧня ай сӥлы карыны кулэ. Сӥлыез солэн кӧня ай, и сэрезэ пыртоно, вань улэмзэс, марымзэс кырӟаса верало вал. Мон шуисько, весь удмурт опера кадь со, точно. Тани удмуртъёс трос вераськыны тазьы, ӟучъёс быгато вераськыны чебер кылъёсын но, удмуртъёс трос уг быгато тӥни тазьы ӵош вераськыны, кырӟаса, кырӟаны кутско, кырӟаса асьсэлэсь гур но пырто асьсэсэ ведь, и кылъёс но марым каро. Малпанзэс но меӵак куд-ог дыръя уг верало ведь, кызьы ке но. Ну, вообще, тӥни тазьы учкиськод ке, удмуртъёс ведь туж вераськисесь ӧвӧл, чтобы тазьы лыктыса, сразу вераськыны. Соин асьмелэн тостъёсмы но ӧвӧл дыр. Одӥг гинэ, вакчи гинэ вань тостмы. Озьы, озьы. А мыным потэ, юон дырын асьмеын трос уг но юо, соос тросгес кырӟало. Мон тодӥсько одӥг адямиез, кудӥз туж яратэ куно пумитаны, о ведь, но со доры лыктӥськод ке, сием но, юэм но уг луы, со весь кырӟатэ, весь кырӟатэ. Чарказэ кутэ но и быдэс ӝыт. Ойдо кырӟалом табере, ойдо мае ке но кырӟалом. Ну, тросэз озьы кырӟато но, тросэз кырӟаса но сектало. Даже кырӟаса сектан кутско ке, ведь чебер кылъёс веро ке, ютэк но умой ӧвӧл ни. Но удмуртъёс кызьы юо вал? Соос ведь одӥг чаркаенызы быдэс ӝыт но, ой, пока пуко, одӥг ӝынызэ гинэ юо. Озьы кырӟаса ик пуко. Озьы кырӟаса ик. Надежда Семёновна, чапак со культура ик, быдэс культура ик, со но возьматэ ук удмурт калыклэсь. Вон, со но возьматэ, тани алигес тоже тӥни тазьы ветлыкумы, одӥг обрядын кутскизы трос сектаськыны. Шуо, вот сомында пе медаз сектаськелэ вал. Мон шуисько, малы, со ведь тоже адямилэн, соос ведь сектасько кызьы, тани удмуртъёс только сёто гинэ, не обязательно басьтыны, сое пичи гинэ вераськод ке, обратно сёто. Ог ке кисьтало, да, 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 ог ке кисьтало, со берлогес вал дыр ни кисьтало, а тани тазьы ведь самое главное, сӥлы вал адямилы сётыны, и кӧня ке но марым карыса. И соин со алама, кызьы ай, ӧй вал дыр, обряд, обычай ӧй вал дыр. Сям, а. Сям ӧй вал дыр. Асьмеос уродмытӥськом ни куд-огъёссэ туала вакытэ. Соин ик со сярысь тани алигес тоже кино возьматӥзы телевизор пыр тоже, удмуртъёслэн кумышка шуисько ведь, аракы сярысь. Малы со пӧзьтӥське вылэм, и со мар вылэм. Тӥни тазьы учкиськод ке, марым палан. Югын тани тоже ведь соос виноградное вино марым каро. Татын, может быть, сыӵе аракы пукемзы, малы ке но, может быть, ой, здоровьелы юрттэ вал дыр шуса малпаськи вал мон. Со не то что юон, а вот именно. Ну, Надежда Семёновна, туж шумпотымон сыӵе асьме пӧлын. Светлана пумиськон азямы шуиз ук, что узыр усточиосын, сюлмаськисьёсын культура удысмес азинтонъя сыӵе адямиос зэмзэ но быремын ӧвӧл на, со понна ик улӥськом дыр дунне вылын, со понна ик асьмеослэн ымнырмы пӧртэм дыр мукетъёсызлэсь. Мар? Эшшо вераме потэ, куд-ог районъёс туж умой пыриськизы шуыса, сомында вань жанръёсъя пыриськизы ведь, и трос коллективъёссы вал, мон малпамея, сыӵе районъёс вылы пыризы Киясовский район, да, Воткинский район, Можгинский район, Завьяловский район. И туж шумпотыса верано луэ, что адями уг вунэты, удмурт кылзэ но уг вунэты, удмурт сямзэ но уг вунэты, удмурт обрядъёссэ но уг вунэты. Вань та ёросъёс чузъяськизы, кудъёсыз ӵемысь кырӟанэн герӟаськем, шулдыръяськонъёсын чузъясько. Ой, тани вераме потэ ай, уйпалъёс туэ трос пыриськизы, Ярез туж вераме потэ. Сыӵе трос умой коллективъёссы соослэн фольклорной вылэм но вань вал дыр ведь, тӥни таӵе фестивальёс ӧй вал ке, туж ик умой ум тодӥське вал. Ну, тодӥськом но вал дыр, но трос уг потало вал. Али соос потаны но кутскизы. Вот уйпал районъёсы соос пӧлысь Ярез туж вераме потэ. И бырвесьсэз дыр. И бырвесьсы но мукет, одӥг коллективзы, мукет коллективзы но вал соослэн. Мукет жанръёсы но пыриськизы соос. Глаз кар но пыриськиз. Ну, трос. Чупчигуръёс. Ну, мыным потэ, тодӥськоды, тани асьмеос кырӟанъёсын, эктонъёсын узыр шуиськом, о ведь, асьмелэн калык творчествомы. Озьы ик асьмеос данъяськыны кулэ дыр зэмзэ но со фольклор коллективъёсын, со адямиосын, кинъёс пырисько, кинъёс нуо та ужез, малы ке шуоно, соос ведь со понна коньдон уг басьто, о ведь. Дырзэс быдто, пӧртэм фестивальёсы ветло соос. Ну, дырзэс гинэ ортчытӥськом кадь потыса дыр, о ведь. Но зэмзэ верано ке, соос азинто, соос утё но азинто калык творчествоя узырлыкмес. Озьы, озьы, соос сыӵе адямиос. Надежда Семёновна, тани 6-7 ар талэсь азьло «Шундыберган» программае тӥ ветлӥды, и соку сыӵе мылкыддэс верады вал. Потэ вылэм калык кырӟанъёсты туала амалэн карыса сыӵе эстрадный коллектив кылдытыны. Малпанды быдэсмиз-а? Малпаны ӧз быдэсмы, малы ке шуод, кызьы ай, эстрадной пала карыса, мон малпасько, что мон гинэ уг ужаськы отын, о ведь. Трос адямиос ужо, али учкиськод но, озьы потто кырӟанъёс, кудъёсыз туж чебересь лэсьтэмын, о ведь, кудъёсыз сыӵе ик чебересь ӧвӧл, валамон ӧвӧл, тани берло, мар-а ни, «Элькуновидениын» вал но, отын одӥг нылаш. Но мон алама уг шуиськы, просто кытӥяз валам потэ кылъёссэ, наверно. Удмуртлэсь кылъёсыз мед луозы. Соин ик совсем кылъёсыз ик быро ке, сэрезэ валано ӧвӧл ни, кинъёс кырӟало. Сыӵеез но вань. А так, мон шуысал, туж умой, что соя ужало, милям-то кытчы ке но пыриськом дыр, кытчы ке но ум пыриське, всё ж таки со фольклорез ик удмуртъёслы, удмурт пиналъёслы марым карыны тыршиськомгес, шуом, тазьы оглом шуыса, азгес пӧрмы. Ну, со... Но малпанды ӧз на куштӥськы, малпанды ӧз куштӥськы, и мон уг шуиськы, что со, мон верай но, мон куштӥ шуыса, кытӥяз ке но, мар ке но пӧрме дыр шуыса, мон малпасько. Туж бадӟым тау луэ, туж бадӟым тау луэ лыктэмдылы. Выль вормонъёс но быръем сюресады азинсконъёс. Озьы мед луоз. Ага, верамъя мед луоз, озьы мед луоз. Тау асьтэлы туж бадӟым. Ещё. Ӟеч шуоно вал, ӟеч шуоно вал, милем таӵе дыръя ӟеч шуоно вал. Ӟеч шуоно вал, ӟеч шуоно вал, милем таӵе дыръя ӟеч шуоно вал. Ӟеч шуоно вал, ӟеч шуоно вал, милем таӵе дыръя ӟеч шуоно вал. Сиён ни вал, сиён ни вал, милем таӵе дыръя сиён ни вал. Юон ни вал, юон ни вал, милем таӵе дыръя юон ни вал. Юон ни вал, юон ни вал, милем таӵе дыръя юон ни вал. кырӟаным на вал, милям таӵе дыръя кырӟаным на вал. Кырӟаным ни вал, кырӟаным на вал, милям таӵе дыръя кырӟаным на вал. Кырӟаным на вал, кырӟаным на вал, милям таӵе дыръя кырӟаным на вал. Эктоным ни вал, эктоным ни вал, милям таӵе дыръя эктоным ни вал. Эктоным ни вал, эктоным ни вал, милям таӵе дыръя эктоным ни вал. Эктоным ни вал, эктоным ни вал, милям таӵе дыръя эктоным ни вал. Бертоным ни вал, бертоным ни вал, милям таӵе дыръя бертоным ни вал. Бертоным ни вал, бертоным ни вал, милям таӵе дыръя бертоным ни вал. Бертоным ни вал, бертоным ни вал, милям таӵе дыръя бертоным ни вал. Гажано учкисьёсмы, мон, Светлана Кибардина, сӥзисько тӥледлы ваньзэ умойзэ. Шумпотэ улонлы, шумпоттэ улонэз. Мон, Светлана Пикулева, сӥзисько тӥледлы сюлэм шуныттэс матысь адямиостылы кузьманы быгатыны. Соку кезьыт куазед но шунтоз. Мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы ваньзэ умойзэ, утелэ асьтэдыз но матысь чыжы-выжыостэс. Ӟеч луэ.